Aspetta, ma dico, ma Ma ei oska selle GPS-i ka midagi teha. See on juba siin autos juba aastaid, aga näed, seisab, sõidab kaasa teistsõgi. Sa pidid oskama näidata, mis moodi see käib. Äkki näitab mulle. Oi, Albaaniasse me küll ei lähe. Noolega saab vist äkki vaadata, kus poole. Ja. Noor Eesti. Siis linn. Siin läks, mis linn sinna läheb? Tallinn siis, jah. Nii, oligi Tallinn ees.